IPFT long live. Long live, long live. IWFT long live. Long live, long live. BJP yakarwi phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT! Tripura Hambai. Jotono jar jar jaga. Oi, to basai tongro, basai tongro, kisa kok sana. Agartala division. Tini chwng party IPFT Agartala division ni bising khlaijak, Goria village o khlaijak chwng tini. O jaga chwng tini ani logi tongo chini Central IPFT ni Vice President Sir Brojolal, tongo chini CC member, tini chwng oro BJP tei CPM yakarwi chini IPFT ni Banatola phainai rokno chwng lamsokha. Aroni bising total 24 family, CPM 12 family tei BJP 12 family. Chwng omo hai khe tini sudu o Soigoria o simiya, sara Tripura rajyo bepi no chini IPFT o, IPFT ni Tipraland no hamjagwi jotono omo hai khe chini Tipraland ni je demand no hamjagwi jotono IPFT o phai tongo, chwng borokno khabai khukbai lamsogo. Borokno chwng paiphlaiya hambai mario, borok kisisa lerwi phano chwng tini o Tipraland no borok chajagwi, tei Tipraland sara tei chini kunu banchinani lama kwrwi kha, a lama, a kokno saimanwi no tini joto borok tini Tipraland ni phaisingo agugwi tongo. Aboni bagwi sara Tripura ni lukurokno ang IPFT party wngwi koinai je jotono chwng thansa khe Tiprasa dopha mwthangjaknani bagwi chwng Tipraland swnamna nangnai. O kokno chwng sara Tripura jotono sawi tongo tei Tiprasa rok jotono bujiwi tongo. Hambai.